Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo. Ilitum general amonit atum pen kacheprek kopilo pulotangte ilitum lake tribes, mate ilitum lake tribal. Ilitum tribal aphansi Sixth Schedule ke nangpilo. Bangso special power ke konane a-Bengali, konane a-Bihari aphan le kipi kali. Ilitum tribal atum identity, culture, lapen ke longle phelang, lahai kadokave, mate ilitum tribal atum a-rights keprotectji aphan mate kacheraikom thekji aphansi bangso Sixth Schedule sitame nangpilo. Ante bangso Sixth Schedule jongsi ajakong boplo pulotangte ilitum kesung avedetji ma? Lapen ke bangso Sixth Schedule komatsi pangtang nangjilo, komatsi bangso aron aphan sitame protection kipi nangjilo, komatsi bangso Sixth Schedule ajakong sitame kachaharjak nangjilo? Lalo pulotangte kadokave sitame chinilo, lake council atum mate KAAC atumsi bangso Sixth Schedule sitame pangtangpon nangpo. Mate ilitum aphan Sixth Schedule along kopima nangketokpi, kopima ilitum aphan jakong nangkipi, chepherangji chepherangre lake council atum alongsi ajakong dolo. Kedamtang sitame prekjam prekjam political party atum council charilo. Sitame halaso ahut Sixth Schedule ko-ansi alangtum ardi kipilo? Nanglitum methang mathatha, koso a-political party si Sixth Schedule aphan ardi kipilo? Neli jongjong kematha ke Sixth Schedule aphan abangke ardi pi-o-edet ason. Nanglitum kopilo kachechar, nanglitum comments piktha. Kedamtang political party do-an sitame alangtum Sixth Schedule ke dorde pusi alangtum Article 244A aphansi hangponlo. Labangso Article 244A kehang ajoine hala Sixth Schedule ajakong aphan abangke tengne bo. Sitame lapunat Article 244A sitame pachun thekthedet. Lapen ke hapunat kedotang ajakong, Sixth Schedule kedotang ajakong sitame ardi pipon thekthedet. Amatsi Sixth Schedule kepangtangji asai abangke klemponpe pin ajok non abangke bangso Sixth Schedule abangke ajakong kebop asonsi mandetlo. Pi apotsi Sixth Schedule ajakong bopbomlo mate kebopji angring dokoklo pu neli kaningjelo. Nanglitum sitame chinilo, ilitum land laws mate longle anat aron sitame ilitum cheselampon un. Sitame council pen labangso a-land laws sitame selamponpedetlo. Lason thakthaklo election a-rules sitame selamnon pu kedamtang nangpi-etlo. Halaso ahut council pen mat sitame 6 months alanglitum apor chohanglo, sitame bangso 6 months pardet aphi sitame non an sitame selampon thekthelang. Laso pusi itum langdam pamelo pulotangte totally Assam a-government pensi Karbi Anglong sitame control detlo. Longle ahin an punon, election a-rules ahin an punon, lahai kadokave Assam asorkar pensi control detlo. Jongsi control detlo pulotangte ilitum chini nangpo lake Sixth Schedule ajakong pavedetpolo, avedetpo si alanglitum control undetlo. Mate dak chepherang thekthedetpolo, ajakong chepherang thekthedetpo si Assam asorkar atum sitame control longpoplo. Jongsi langdam pamelo pulotangte National Party kehai pensi lahai kadokave ajakong sitame aphi-ong chirui-ong asonsi mandetlo. Pini-an ke Assam asorkar atumsi control detlo Karbi Anglong ke. Ahokpet keklem nangji abangke Article 244A mate la autonomous state aphan sitame chesongbom nangpo, sitame hala kedotang Sixth Schedule ajakong sitame ilitum chirimvet bivet nangji. Halaso a-Sixth Schedule ajakong sitame ilitum cheharjak-i thek nangji. Sixth Schedule ajakong keboplo pu angthek kethenei kopilo pulotangte nanglitum sitame chinilo. Dak Karbi Anglong arlo kengsang atum sitame adim aklong dokok. Alanglitum sitame longle an sitame nangcheraidun jamlo, dak longle sitame nangnamdunlo. Non apor an abangke alanglitum miyadi patta an sitame kedemand dolo alanglitum. Kedamtang alanglitum aphan list pilo sitame non abangke alanglitum miyadi patta si nangji pusi alanglitum kehang ketaram erset prungset chesongponlo. Sitame ilitum kadokave sitame chinilo, dak Sixth Schedule alongle alongri along abangke only tribal atumsi a-rights dochot. Longle ahin at abangke. Jongsi general atum dak longle nanglongdun loklo pulotangte bangso Sixth Schedule ke kopisi ale doilang. Lasi eson alam abangke clear concept ilitum along do nangji. Sixth Schedule area ke lake only for tribal. Labang ilitum chini pame nangji. Jongsi state pen punon, central pen punon, pene pena development, pene pena scheme vanji pulotangte halabangke kaprek alamlo. Sitame halahai ta council pen approve pivek nangji. Council approval dovek nangji. Ansi lahai development project an sitame vanlongji. Sitame non ilitum thekponlonglo, ning ke-oi meme alam abangke non kengsang atum sitame dak erset prungset alanglitum nangchesonglo. Lachot ta kelang even CEM aphan sitame thersetlo lapen ke council aphan an sitame alangtum thersetlo. Komat aphansi council along pangniji ma, komat aphansi council pen pasunji ma pu alanglitum along sitame jakong do pusi ningjeponlo. Konat pensi alanglitum bangso ajakong longloklo. Pen an a political party, especially la national political party, alanglitum abang la kengsang aso atum aphan kachechar ke lake isi vote bank asonsi alanglitum theklongrok. Amatsi alanglitum aphan ta ho-or piponbom asonsi mandet. Alanglitum abang kemang ke isivetlo, election hai nangpo, party hai nangpo. Khei kopitong mo aphrang kesungji ne mate kejoi vanji ne alanglitum mathathepin pensi alanglitum klemtap klembru bangso a party chepahaiji abidi. Non ilitum langdamlo pulotangte alanglitum sitame a population mate aphai sitame kaike masi batponbomlo. Lapen ke non alanglitum sitame chinilo, a percentage ke alanglitum sitame batbomlo. Laso pusi la-an susi si alanglitum sitame angthin chepathelo. Lapen ke non ke even whole Karbi Anglong Karbi a community atum aphan an sitame alanglitum chesong haidet asonlo. Alanglitum council aphan kipu ke lake all Karbi Anglong aphan kipu atenglo. Nanglitum jongsi matha pamelo pulotangte, la Uttar Borbil ason son adim abang ke nanglitum sitame thekponlonglo. Non sitame alanglitum erset prungset kachesongpon. Alangtum pulo nelitum aphan nangchenekpik, Karbi Anglong along ke nelitum aphan nangchenekpik pulo. Kopilo alanglitum aphan kachenek ke? Ilitum jongsi lang pamelo pulotangte thangnat kachenek sitame ave. Sitame alanglitum aphan dak longle a rights mate land rights abang ke pilongle pusi pen an atum abang ke chesongponlo. Labangso kachesong pen ajoinesi alanglitum abang ke dak ke nelitum aphan nangchenekpik. Mek kejang an sitame ahok avepin pusi alanglitum ningjeponlo. Nanglitum a video sitame thekponlongji. Alanglitum dak Sixth Schedule area ke longle phelang ahin at ke alanglitum a rights ave pu chechinilot sitame alanglitum erset prungset chesongponlo. Mathatha nanglitum. Jongsi alanglitum aphan adim aklong la-an sese pekbomlang pulotangte ephrang ke alanglitum kopilo kechemanpon. Tapan Das, Deepak Dey, lapen ke Dasara Das puni pini alanglitum si japonlo labangso kachesong abang ke. Kedamtang sitame alanglitum council aphan sitame therlo, lapen ke even CEM aphan sitame alanglitum therlo. Sitame alanglitum hadak ansi ingtonponchot ma, alanglitum ingtonponpelang. Alanglitum council aphan kether ahut, je council along komat aphansi pangniji ma, komat aphansi pasunji ma pu alanglitum along jakong do pu labangso kaningje ahut, halaso ahut abang ke CEM ahin lapen ke thangnat sitame reply pipe. BJP spokesperson Laichan Engleng lapen ke ari sangho atum abang lamvoi pilo sitame Karbi alam si alanglitum lamvoipi, neli ketheklong abang ke. Bangso itip lamvoipilo, lapen det aphi alanglitum thangnat action sitame enponpe. Alanglitum prekjam prekjam kachesong pu ilitum thekponlongle. Nanglitum thekponlongle, thekponlongle ne sitame neli abang thekponlongle. Sitame nanglitum mathatha, jongsi Karbi angbong si lason kachipulo pu asonte lamvoi kachipi, kachiputot, kachipusit prapikpikji. Sitame ilitum ahokpet abang ke, ilitum lahin lahin kachiputot nangji abang ke kalidet nangji pulo. Hala abang angtan atum ilitum aphan hingnodak alam nangpusi ilitum abang ke reply pidun nangji mate lamvoi abang ke pidun nangji pulo. Sitame ilitum hala abang ke thekdam longledetlo, ning oi meme alam abang ke. Non abang ke puthot alanglitum la All Assam Bengali Youth Students Federation alanglitum puthot chesongthulo. Alanglitum pulo dak council atum nangchenekpik pusi pulo. Sitame ahokpet kachenek abang kopitong kachenek ne ilitum thekponlongle. Ilitum dak kachesong, Karbi atum kachesong lake methang a rights aphansi chesongponlo. Dak Sixth Schedule area lake non-tribal atum aphan ke longle peklongle pusi kachesongpon. Alanglitum aphan thangnat pasiksak sitame ave. Alanglitum bangso erset prungset chesongdet pen aphi ilitum ahin at pen sitame mate la Karbi Lo Charli Asong KSA lapen ke hadak dothulang la James Hanse lapen ke Peter Tisso alanglitum pensi chelangpetsi alanglitum ta puthot erset prungset chesongponlo. Alanglitum ahin pen demand ponlo labang kethom aphan nep ingnang nangji pulo. Lasi a-question abang ke isi thetan dolo, alanglitum aphan nep ingnangvek ma? Alanglitum aphan nep ingnangji ne, nep ingnang ne puthekthedetlo. Sitame khei apharman karjap thip abang, longle phelang kepajokver abang, Litsong Rongphar, alangliphan abang ke nep ingnangponchek. Chot Karbi bihek ahijan chi-un chot pulote hala helon ta sebe aning arongpik ponnon. Tuliram Ronghang kehai aning arongpik ponnon, Karbi ahijan cheparem thek. Bengali aphan keche kebe ason lamvoi kipi thek pon ning arong ponnon. Kopi kosonne laso alam sitame ilitum chini pamemelang. Sitame alangli ahin pen ningje ponlo, alangliphan kenep kangnang pon lake longle phelang apharman kachesong apotsi alangliphan nep ingnang ponlo pulo. Lasi ning oi meme alam abang ke lasonlo, Karbi akhei apharman karjap thip atum mate kachesongver atum aphan kaike sitame kepasung asonsi ilitum thek ponlongji. Khei apharman si komane abangphu abangphi abang ke chesong ponlo. Sitame alanglitum aphan sitame methang angbong si kelangdun un-e atum sitame do, keber thipji kabor-i sitame do. Itum jongsi langdam pamelo pulo tangte hala abang kengsang atum ilitum aphan nangkeberji kabor-i chot kali, non methang angbong sitame ilitum chiputot chipusit lasonsi dokok. Akhai Litsong Rongphar aphan jongsi ilitum lang pamelo pulotangte non mat ke alangli mesen asai loksi keklem nang. Alangli PGR VGR aputhak sitame chesongpiklo. Chot ta kalilang pen an Karbi atum alongle phelang sitame pajokdunlo. Alangli council kachari atum aphan aning kangsamsedet pen ajok alangli ahut pen ke meheno alam sitame pudet titilo. Even CM aphan sitame alangli prekjam prekjam alam pudet titilo. Laso apot ke kopi pone CM abang sitame alangliphan aning kangsamsi asonsi thekponlongji. Lasi CM abang ningjelo, Litsong Rongphar kaningje ke alangliphan mate la CM, ilitum ma CM aphan jongsi sorsa sete alangli kecho thai avedet pu pusi la Litsong Rongphar abang kaningje. Lasi ilitum kopi a-logic ne matha meme, jongsi Litsong Rongphar alangli CM aphan jongsi alangli putot sorsa lote komane alangliphan tangka pi abang doji ma? Lapen ke alangli jongsi alangliphan sorsa sedetlo pulotangte tangka avedetji ma? Lasi isi biggest question, mate kethenei question dokoklo ilitum along. Alangliphan komatlo kepiji tangka? Ilitum a-CM aphan kesorsa keputot ajoine alangliphan komane tangka pi abang doji ma? Neli jongjong kematha ke lason kepiji abang ke ave. Sitame ilitum a-CM kaningje abang ke lasonlo, Litsong Rongphar kaningje ke alangliphan jongsi sorsa selo pulotangte alangli sitame cho thai avedet pu pusi kaningje. Alangli labangso alam angho pen tong keningje pune mate message tong ketok pune sitame neli kachini ateng ke message pensi kelo pu. Sitame ala alangli abang mate Litsong Rongphar abang aphi ke chidelete pet pusi alangli ahin pen ningje ponlo. Ahokpet alam abang chininedetlo sitame lason alam sitame klangponlo. Lasi non ilitum birta longponthulo, alangliphan raikom saikhi atum pondet. Lasi a-question abang ke thepiklang la, kopi pusi alangliphan nepik nangpon cheklo? Alangli kopi kechokche asonsi keklemlo? Nanglitum kopi pilo ketheklong, nanglitum comments piktha. Neli ketheklong ke lasonlo, alangli pen an Karbi atum alongle phelang sitame pajokdunlo. La chot ta kalilang PGR VGR aputhak sitame non het jong sitame alanglitum ahin pen sitame chesongponlo. Lasi isi a-question dokoklo, alangli khei apharman karjap pusi alangliphan pondetlo ma, nepik nangpon cheklo ma? Alangli khei apharman kachesong mate karjap thip apotsi alangliphan nepik nangpon cheklo ma? Jongsi lahai kadokave ajoinesi alangliphan nepik nangpon cheklo pulotangte Karbi Anglong a-system masi chokchelang. Ilitum abang non amat ke chininedetlo, lasi ilitum along prekjam prekjam a-question dokoklo. Ilitum CM si alangliphan kenep pangnang ma? Mate komane akengsang atumsi alangliphan kenep kepangnang ma? Ha kengsang atumsi alangliphan kenep kepangnanglo pulotangte ilitum chini pame nangpo, kengsang atum dak Karbi Anglong along lake limit cross lo. Alanglitum kachoklem asai abang ke lake chokchepinlo lake. Nanglitum kopilo kematha labangso aputhak, nanglitum comments piktha. Tongsekot pen Diphu Judicial Court along hadak sitame puthot protest dothulo, alangliphan lo nangji pu alanglitum mate penang a-Karbi atum chesongponthulo. दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Karbi Anglong Bangladeshi दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Karbi Anglong Bangladeshi go back। Go back, go back। Karbi Anglong Bangladeshi मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Karbi Anglong Bangladeshi मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Karbi Anglong Bangladeshi same, same। Same, same, same। Lasi choro nangji alanglitum aphan sitame lason kachesongpon thekpot. Lapen ke alangli ahin pen ningjeponlo Litsong Rongphar, alangli angho pen mansi pabarlo, phere nangne. Phere nangne pusi pulo, ilitum emethang a-rights aphan abang ke chesong nangji. Lasi ilitum kedamtang hako pen jongsi ilitum langlo pulotangte lasonlo. Mesen aphan kachesong sitame hem kangsam sitame jang nangkok ta thek, lapen ke raikom saikhi atum along chingnanglok ta thek. Sitame rat atum abang ke chini pamelo, kopi pusi alangliphan kenep kangnangpon ma. Komane abang ke alangliphan kepasungji abidi do tahaiji, sitame rat atum abang ke aning arlo abang ke ning kangsam abang ke kedo binong. Lasi neli ahin pen kachiningriji abang ke lalo, ilitum angbong kechepasungji abang ke ilitum ington nangpo. Halabang ilitum aphan nangkeberthipji bor-ilo bor-ilo sitame methang angbong abang ke lahai kechepasungji abidi abang ke ilitum matha nangne. Matha an sitame nangne, keklem abang ke aphi alamlo. Ilitum matha an sitame mathapon nangne. Ningthelo alangli prapjin pen jokpo pusi lapen ke la-an se kachesong pangtangponpo pusi. Bonta ilitum bangso alam arjan along ilitum chethan damchonang. Ilitum along pene pena update dolo pulotangte puthot ilitum chetongthunang. Nanglitum kopima kematha nanglitum comments nangpi-iknon. Dome thakme, kardom.